Berarti jangan ngerepotin engkong ya. Enggak. Ayo, Im. Jadi, Rod. Nah, jadi. Oh, ya udah. Ayo. Kong, nanti Ale pengen mancing ikan yang banyak sama besar ya, Kong. Iya. Udah. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak yang pesen gober. Iya, kok lama banget sih, Bang? Sorry mbak, aku muter-muter nyari alamatnya. Ada maskernya nggak? Waduh, nggak ada mbak. Aduh, gimana sih, Bang? Kalau nggak ada maskernya, saya nggak mau ah. Duh, gimana dong mbak? Ya udah deh, saya cancel aja ya. Eh, jangan mbak. Kalau keseringan di cancel nanti aku dimarahin sama kantor. Yaudah, gini aja mbak. Aku beli sebentar ya mbak. Mbak tunggu sini. Ya udah cepet ya. Iya. Min, teh lu, Min. Iya. Min, teman-teman gober lu pada kemana? Nggak tahu. Nah, itu dia. Dia bukan teman gober Mimin, tapi di Raja Galau. Iya. Iya. Cepet kan? Lama. Ah, cepet. Aku udah ngebut. Bawel ih, ngomong mulu. Saya buru-buru tahu. Ayo ah, cepet jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Im. Eh, belum gue suruh duduk, udah duduk aja lu. Jadi, gua kagak boleh duduk. Duduk, Remat. Udah tanggung duduk, pakai berdiri lagi lu. Im, gua mau minta tolong sama lu. Ya elah, Rod. Gue kagak punya duit. Gua mau minta tolong, bukan minta duit. Gue kira lu ngutang. Minta tolong apaan? Cucu gue pengen diajak jalan-jalan. Jalan-jalan kemana? Ke Slipi ya, Bang. Iya tahu. Buruan loh, Bang. Mbak nggak lihat lagi lampu merah. Suruh hijau dong lampu merahnya, Bang. Aduh. Kalau dia kagak mau mancing gimana? Ya udah, kita aja berdua yang mancing. Gimana sih? Kan kita mau ajak cucu gue jalan-jalan. Ya kalau kagak mau emang mau dipaksa. Bener juga lo. Nah, apa gue bilang? Eh, ngomong-ngomong, cucu lu gimana? Cucu gue yang mana, Rod? Cucu gue banyak. Si Bobby. Bagaimana apanya? Dia mau kuliah di mana? Belum tahu, belum jelas Mbak mau kuliah di mana. Lah terus, ndak mau kuliah toh Mbak Surti? Ya mau sih. Lah udah daftar di mana toh Mbak? Udah daftar sih di mana-mana Mbak, cuma belum jelas keterimanya di mana. Lagi pula kalau keterima kuliah kan mesti siapin uang banyak. Iya yo. Yo mbok ya ndak usah kuliah dulu toh, kerja aja. Lah malah tambah susah Mbak. Lulusan SMA mau keterima kerja di mana? Lah iya yo Mbak yo. Malah tambah bingung yo. Kalian nanti jangan ngerepotin engkong ya. Enggak. Ayo, Im. Jadi, Rod. Nah, jadi. Oh, ya udah. Ayo. Kong, nanti Ale pengen mancing ikan yang banyak sama besar ya, Kong. Iya. Udah. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mah, Apa? jangan bilang-bilang dong ke ibu-ibu itu. Kalau misalnya Bobby belum keterima kuliah. Lah emangnya kenapa? Ya Bobby kan malu, Mah. Lah kenapa mesti malu? Wong kita nggak salah kok. Ibu-ibu itu kan cuma tanya, masa mama nggak jawab? Piye toh? Dari mana, Mu? colek, Bang? Beli sabun colek kagak usah naik ojek. Din, kagak gue ojekin, gue cuma nganterin. Iya, tadi Muna ketemu Bang Ojak di jalan. Ya udah deh Muna, Bang Ojak narik lagi ya. Hati-hati ya, Bang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bur! Yang hijau! Bob. Kamu kemana? Tempat teman. Ngapain? Nggak ngapa-ngapain, main aja. Jangan kebanyakan main. Daripada di rumah cuma jadi omongan mama doang. Omongan apaan? Mama lagi ngomongin Bobby sama ibu-ibu. Bobby kan malu. Makanya cepetan cari kampus. Emangnya kamu mau kuliah di mana sih? Bobby mau kuliah di swasta aja. Ya udah sana daftar. Emang duitnya ada? Mun. Lo kagak boleh minta antar jemput sama ojek lagi. Hah? Lo kagak. Iya, Muna tahu. Maksudnya, hah kenapa emangnya? Kagak boleh. Iya, alasannya kenapa, Bang? Emangnya Bang Ojak orang jahat? Bang Udin nggak jelas. Mas Pur, jangan bengong. Iya. Udah Pak Haji. Makasih ya. Jalan dulu, Min. Pak Haji, dia kenapa sih? Iya. Min, tebak-tebak buah manggis nih ya. Dia punya problem hidup cuma dua. Yang pertama duit, yang kedua jodoh. Oh, itu pasti. Iya. Kong, kolam ini lebarnya berapa meter sih? Berapa, Im? Tahu, 12 meter kali. Ikannya ada berapa banyak? Banyak. Berapa banyaknya, Kong? Berapa, Im? Ah, gua kagak pernah ngitung. Umur ikannya berapa? Berapa, Im? Kalau mancing jangan ngomong mulu. Ntar ikannya pada kabur. Emang ikan ngerti bahasa manusia ya? Makasih ya, Mas. Silakan, Mbak. Masih, Mas. Kamu nggak makan? Enggak deh. Pasti lagi nggak ada uang jajan ya? Ya udah aku makan duluan ya. Lapar banget abis beli baju buat ospek. Iya. Kong, ada dapet ikan. Sini, kasih kong aja. Nih. Wah. Waduh. Gede banget. Kong, ada dapet lagi, Kong. Tunggu sebentar. Wah. Gede lagi. Im, cucu gue hebat ya. Kagak, biasa aja. Tadi pagi Aku nggak sengaja dengar mamaku lagi ngobrol sama ibu-ibu kalau aku belum masuk kuliah. Terus? Ya aku malu lah. Masa kayak gitu doang mesti diomongin ke ibu-ibu semuanya? Terus? Ya udah gitu aja. Biasa aja kali. Kan kamu emang belum keterima kuliah. Im, lu mau mancing sampai kapan? Bentar lagi. Gue sama cucu gue pulang duluan ya. Gini dah sono. Ya, kita timbang dulu ikannya. Baru kita bayar. Bayarnya berapa, Kong? Tergantung berapa berat ikannya. Im, ikan yang didapat cucu gue gede banget. Terus? Duit gue kurang. Gue pinjam duit dulu dah. Nih. Makasih ya.